ng ST. Hidden kayo mag ST? Pwede na mag-dev. Mag-ST ako. Ay, joke lang. Ikaw na muna. Okay. P3, Ako na. P3 ako, P3 ako, P3. Ako na, wag na, ako na. Ako puta nag-reserve. Sila. Okay na pin ko, pre. Okay na pin ko. 292. Okay, sige, laro. Ayan na sila. Ano nangyari sa base? Ano na? Pushing na. Pushing. Daming shops, gago. Sige, balikan niya lang pag lumabas. Nice one. Choppy, chippy, chapa, daba, lubi. Uy, likod. Okay na. Fail. Akin na yung marauder. Pindo kayo. Marauder, kako. Walang sasab dito, boy. Bobo naman kalaban natin. Kalaban mo pa to? Open nga shop, Choppy. Push ko lang, Chops. Wag na. Patay ang rapid. Pag open tong shop, pre, patay ko to agad. Wag, Axel 7. Putang ina, shop, pre. Walang sinabi may shop. Lad sa base na. TP kayo agad. Push kayo, TP. Christy Ox, naka-cheat. Tap ka yellow, pre, bilis. Na main base. Wow. Diff. Push kay TP, pre. Kaya ito. Wow, diff. Pushing ko lang. Diff nga. Push to TP. Diff ko lang lahat. Lakas Tinan mo, kill ng fit. kalaban. Putang ina yun na boss, pre. Lakas. Sige. Christy Ox, huwag ka dyan, Christy Ox. Baban kita. Ano naman? Deserve kita kay pare kay Carl. Yung ka sa TP, ulo, wala akong pake. Baban kita pagkatapos. Push yun lang TP, house spawn. Diba, sabi ko, kaya nga eh. Kayang-kaya. Uy, ubos pala kayo. Alimaw, si Kevin. 2 more base, 1 more base. TP na lang kayo, pre. Sige, wag. Parang dami nilang ST, gago. Wala yan. Mag-main kayo pagkatapos. Yung sa Barlo, pati yung Holytix, pati yung Naivos. Tayo 3, 2, 1, go. Una kayo. Ubos base. Uy. Ha? Main kayo lahat. Close muna shop. Kami na ni Chappy mag-hold ng base. Ay din. Main kayo din. Ay, gago to. Wala. Ay, sikalaw. Mag-main kayo lahat. Mag-main kayo lahat. Lahat kayo. Kami muna Chappy mag-hold ng magpapitas ng base. Wala pala Chappy. Alam na yun. Ang ina talaga nito. Okay na pa to. Sige, wait lang. Yan pala gusto niya. Tang ina niya. Hold nyo lang, main. Keep holding main, Chappy, keep dropping. Close nyo lang, shops. Ha? I-message mo, Inter. Sabi sa inyo, 3 ST nila eh. You have 3 STs. Baban, you have 3 STs. Hold lang main. Choppy, please. Ano tayo, Choppy? Let's get 2 more. Tapos Gina. Nice. Okay, guys, get it to push main, ah. I clear mo na main bago push. Okay, push main na. 3, 2, go. Push main. Push nyo na. Uy, gago nangyari. Beat, gago. Kupal ba kayo? Push kay TP. Nag-beat. Sige, sa TP na kayo. Sige, Para maharapan nyo. TP kasi, huy.
Ay, sa akin, sa akin. Putang ina. Wala, balagbag. Push kay TV agad. Lakas ng kalaban. Wow. Uy, labas ko na base. Sige. There's only one base, two base. There's only two recon. One. Sige. Gusto nyo na. Push it. Push the left side TP. Kaya na yan. Mag-push kay TP. Nice. Abusin nyo. Kaya mag-cap. Ay, mag-kick ka nga ng Nice. isa. Sabi, tatlo pa rin nasa nila ata eh. Sino? Kasi, nag-switch na ba? So, nag-switch na. Nice. Push TP o spawn. Dalawa sa yellow. Saan? Tapos na. Wala na. Trap na natin to, Christiox. Kap, Christiox. Tara, Christiox. Heal kita. Nice. I-push siya kay TP. Bilis. TP na kayo. Hold under yellow na lang kayo. Lahat na sa shafts. Look, ano to? Ay, nag-glitch? Ano yun? Ay, nag-glitch siya. Ayan mo, kapos pa din yan. Ayan mo. Glitch sila, gago. Chops sila, pre. Pero sa likod nyo, may nag-glitch sa likod nyo. Glitching. Isang... Uy, main. Push kay TP o spawn. Kaya yan, TP agad. Push, pag lang. Kaya mo pumatay ng Ay, tatlo. tatlo pa rin ba nasa nila, Carl? Sige. Kaya nga. Sige, Push niya, tatlo yan, oh. sige, push nyo na. Sige. Mga heart naman yan, oh. Mag-kick ka nga ng isa, tangina. Sige, okay na. Ang gago, may recon dyan, pare. Yung Holy Tix. Gago, sino kick ko? Yung Holix. Olix? Ha? Holy Tix. Ano? Pangalan? Yung Holy Holitz. Wala naman ay Holtix. Team mo yung Holtix sa Spectator, Winter. Mo na lang. Ay, shops, ah. Wait, cap yung term. Hindi pa na-cap. Ay, sa akin yung shafts. Iakit ako. Push kay TP. Ay, gago. Push kay TP. Ano? Naman? Kala ko, napatay mo na yun, ba? Hindi, bata nila, dalawa rin eh. Kal, check mo nga, Kal. Blue ka. Ay, mag-main kay lat. Patay niya yung ano, pre. Main kay lat. Oh my God. Main kay lat. Lat kay mag-main. Anong class nila, Kyle? Lat kay mag-main. Tara, ano ba? Dalawa medic, isang dev. Gago, dalawang medic. Okay, sige, kick mo na si Holtix, Winter. So, ano, patay ko sana yan? But, Pain mo, you have 3 STs. yung Howlit. Holtix. Pain mo, you have 3 STs. Ayan. Keep holding main. Keep push lang kasi, keep holding main. Tangina. Tumari. Choppy. Push kayo, okay, pag-push kayo sa main, guys. Go. Push kayo main, push kayo main. Pasok. So kayo na sa ping ko, ay dito sa labas, keep lock nyo. Lock nyo. Inang yan. TP kayo lahat. TP kayo lahat. TP kayo lahat. Ay. TP kayo lahat. Yes. Pre, there's 3 generator Pasok. Ay, binit. Itong inulalago na ito yung Sofed eh. Push kayo TP. Pre, kaya yung TP yan. Sige na. Kaya yung TP.
Nice, Choppy. Keep po siya, TP, tra. Baba ako. Keep lang, keep. Uy. Gago. Ba't tangina naman ni Carl Brain? Tinutroll. Uy, push na kayo, TP. Saan na kayo? Push kayo, TP. Ayun na, pito na lang. Uy, patay na, oh. Pag na lang Kaya yan. yun. Awit. Play left side kayo lahat. Control kayo eh. Pinatay na nga eh. Di pa kinap. Okay lang, kaya ito. Kahit di mag-sub. Ayun ito, pre. P2, pre. Palagbag to P3 o P2. Dito makapasok. On G. Alam ni Zapid eh. Alam ni Zapid, pre. Sige. Siyempre, alam ni Zapid. Uy, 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 uy. Uy, ba't kayo namamatay? Dito lang patay kayo. na patay. Bayaan nyo mag-push. Bayaan nyo Stop mag-push. dying, bro. Stop dying. Stop peeking to. Only shoot right side. Tangina mo, Sayang. Eden. Oo, tangina pre. Tara, Choppy. Gago pre, low health yun. Choppy. Pick. Ah, sige. 20 na lang yun eh. May heal pala. Akin. Choppy, push po Choppy. Patayin ko isa. Trade tayo. Sige. Tayong dalawa. Sige. Para makuha natin. Retake natin. Sige. Nice. Bali nyo, Tem. Uy, sa mid kayo din. Doon sa mid grade winter. Fuck you, Saped. Doon kasi, doon. Play na mid grade. Sakit. Oh my gosh. Stupid team, bro. Wala na. My fucking Wala na. gosh. Stupid ass fucking retarded team, bro. Hello, Choppy. Quick take ST. Oh, someone take ST. Oy, Recon dead. Ay na, pre. Akin mo na assault, pre. Assault for shit, bro. Sa left, someone take ST. Pobre yun naman. Isa lang to. Baka naman, bagos niya pushin. Isa lang to. Eh, sino pwede yung mag-ST? I mean, I got teams. Fuck. Holy shit. Eden, mag-ST ka muna Eden kayo ni Choppy. Ako muna sa left. Mamatay ka. Ayoko. Sub ko to eh. If I have to sub this Assault lang, pre. Christiox. Assault lang. Okay, we're gonna Assault push lang, left assault 3 to... No, we're just gonna push left 3 to 1 go. Put left, all the way left. Nice. Nice. Cap mo, Exis. Kaya mo mag-cap. Tara, lose. Tayo na lang. Kap ko na. Eh, balik kayo. Run back. Balik kayo. Okay lang yan. Balik kayo. Okay, sa mid kayo lahat. Pwede, doon sa mid kayo. Baka naman napasalo. Aray mo. Sa mid kayo lahat. Gano'n ka ba, Eden? Magsalo. Maroder ka muna, Eden. Sige, maroder mo na ako. Akin na. Mag-testing ka muna, Bons. I have to sub out Christiox, but this shit Let's gonna get go. fucked up, bro. Gatling gun. Exis, wait, I'm sorry. Okay. Shot mo na ako ngayon. Ayan, dropping na sila. Bala nyo mag-drop oh. Going term. Ito yung team ko sa left. Putang ina naman pre. Ito yung team ko sa Gugu. left. Putang ina mo. Uy, ayan na. Gogo, natagos yung baril ni Sapid, pre. Gago. Kahit nasa crate na ako. Lupit nun ah. Galing niya. Napahanga niya ako dun ah. Okay. Tara, Carl. Mag-cap tayo, Carl. Kill tayo dito, Carl. Balik exist. May, ay, gago. Di na baril. Carl, push ka sa left, Carl. Nagawag na, pre. Para makuha ko yung term. Sige lang. Left. Sino pwede mag-left? Kulang mo left. Oh my gosh. Lang, sige, kikap namin ni Carl. Exist patay, exist. Okay.
Get push again, left side, push again. Kaya to push left. We're gonna cap Kyle. Left, kaya to push. Uy, gina. Tinik pa si Exis. Nag-miss, tara dito. Safe. Uy, logs mga Winter. Grading kay Exis. Pushing room. Pushing sila. Nice. Gusto, putang ina na Okay, itong mga to eh. okay, we're gonna cap them. Bus yan. Ilang. Sa taas natin Dito ang top. Nice one. Bobo sila. Uy, pahil naman ako. Baril lang, baril. Walang heal. Ano ba yan? Barilin nyo, Tem. Nice. Oo. Kalma. Tara dito. Kalma. Vance, Laksan kayo. Kap natin, Vance. Isa likod mo. Vance, likod. Tara. Kap na natin. Kap nyo na, pre. Naka na Oh, uy, baba yung sa right Parin yung sa right. Ito. Alright, man. Kick up po, Vance. Nice. Nice cap. Nice. Good. May have to stop in squicks, bro. P3. So... Baka cholos. Shot mo na, pre. Tara, cap toilet loose. Kaya to. Wait, heal mo na kayo sa left. Sige lang. Diyan ka lang. Sige. What? Okay, balik dito, Luz. Balik. Nice, galing. Wait, taas. They're pushing right. Oh, right. Wala, gago. Magsapata ako, pre. Kapag kuha nila, pag sa inspects, bro. 3, 2, 1, push. Bakit lang, pre? Sige, Vance, sa pag malapit, Vance. Sige, Vance. Ikaw na. Sige, patay mo to, Vance. Sige, I'll bait myself. Tangina mo, patay. Patay ko. Sige. Tara, Luz. Isa pa, Luz. Kaptan ni Luz. Sneak ko na to. Oh, bobo sila eh. Sneak ko lang. Marilan nyo. Balagbagi din. Ay, sige, Carl. Push yung term. Kaya dalawa, Luz. Sige, Luz. Sige. Carl, balik ka muna, Carl. Sige. Carl, balik mo na kayo. I-cap ninyo yung term. Sige, kami din bahala. O, Maril. Sige. Sige, push kayo yung term. 3, 2, 1, go. Sige. Sige. Nice pause. Ganyan lang. Pwede na. Ito. May papunta ulit. Nice. O, ganyan lang. Galit na sila, pre, gago. Ino din nila mo. Ganyan nyo. Galit na, gago. Isa pa. Carl, sige, dyan Tangina, naman di lang ko kayo. dalawang ST, pre. Putang ina nila, Carl. Isa na lang yan, Dev. Ban. Nasa nilang room. Uy, sino pwede mag-cap sa akin? Tara tayo dalawa ulit, Vance. Cap namin time. Hidden, Nova King, cover us. Mag-hold tayo yung W. Hold W lang, Vance. Hold W lang. Post. Nice. Brilliant yung mid. Walagbag. Sige. Isa lang yan. Pakipatay. Ito. Isa lang yan. Walagbag Bili. ako. Pre, galit na yan. Galit na yan. Galit na yan, pre. Heal mo lang ako, men. Nova King. Ikap mo, Nova King. Ako. Diyan ka. Tapos at sige 3, 2, 1, go. Kitakbo ka lang. Nice try. Pari ko sa nila. Uy, gago. Pinabayaan lang ako, gago. Hindi pre na kinatch kita. Hindi lang kaya kinatch. Pilinat Patay Rico. Tangina, di ko tumama. Vlogpog go. Sige. Para tayo na. Galit na sila, pre. Galit na. Sneak up mo ulit, Vance. Kailangan mo sneak up. Bubutang ito. Tara, pre. Balagbag, pre. Uy, wala na yun. Tanga, gago, tanga. Kita mo yun. Ito yun. Uy.
Kita mo yun? Hidden? Oo, kita ko, kita ko. Hindi pre, may butas, kita ka. Hey, we're gonna defend Koleban, right? Palagbag, sige, Chappy! Nagtripan na natin kalaban eh. We close mo ngayon yan dyan sa right side. Yung push. 7, Wither. Close mo nga yan. Uy, pushing room. Patay. Uy, Vance, pagkap. Uy, pre, push nyo left, Chappy, para makap ko. It's only 2. Di push nyo left ha, pariling ko kayo. 3, 2, 1, go, sige. Push left, I'll shoot for you guys, go. Sige, barilin nyo. Sige lang, barilin nyo, bala. Pre, pakap po, pre, wala akong heal, Carl, tayo ng dalawa, Carl. Kaya Sige, natin, Carl, sige na, wala na, isa lang yan. Opo, ito. patay ako. Sige, bala. Uy, clutch! Uy! Oh, sige, bala ako, Galit bala. na yan. Patay na. Carl, kaya mo ata, Carl. Wala, hindi sila makakapag pre. Sige, try din, nasaan Game, din? Dalawa lang tayo. Try din. Bayaan mo sila Carl, mag-cap. Aray, gago lakas nun. Hintayin mo ako. Peter! Hintayin mo ako. Kumalma kasi. Ay, sa left tayo din, doon sa left. Dito, yung pinaka-safe, dito. Tinan mo 1, 2, 3, go. Sige. Gugana po eh. Galing. Gago, ni-skip. Grabe, raid boss. Snap na nga. Oh, safe, kasi ito yung balagbag to yun eh. 1, 2, wait lang, wala pa. 1, 2, 3. Uy, may isa. Wait lang, kalma lang. Baka naman. Heal mo na. Okay, ito yun, na-axel, ito na eh. Super power on 3, 1, 2, joke lang. Dami pa rin, madami yan. Ito din oh. Sa left pa. Sa left oh. Ito, magpupush sila. Ito. Pushin nyo kaya Push ko yung yung ubus to lahat pre. Magpush sa left pre. Ubus to lahat. Gago. Napauna ako. Uy, there's Recon left side ah. Hidden. Magpick ta dito hidden para yung Recon. Para hindi pa bali Recon dito. Do not jump. Gago. Sige ah. Sige, ito. Balagbag. Usang yun. Galit na sila, pre. Galit na. Umisa. Oh, kap natin. Dalawa lang yun, oh. Sige lang, okay lang. Save time lang muna, okay lang yan. Sige. Hayaan mo. Gago naka-pause pa eh. Ang dami sa left. Mas okay natin i-hold natin spot dito, pre. Same din dito, pre. Ito, mag-swing tayo sa right. Dito, para hindi na malambal ng Recon. Ay, i-close din yung gate, Winter. Sa left, sa harapan mo, may button dyan. Sa left side. Sige, bye-bye. Squicks, play the game, Squicks. Ito nakatingin. Squicks. Walang mod, pre. Oh, shit. Sige, I'll join my main, P3. So, pushing. Fucking hell, Squicks, bro. team yourself Di na ako over, alam Squicks. mag-SP. Patay. Gago. Nice. Pre, may magano pre, kung ano bahala. May magpa-plank. Ayan na. Alam ko. Magpa-plank. Kita ko yan. Nararamdaman ko. Ito. Term. Ito, wait lang. Chill mo. Sige Uy, lang. aray ko. Putang ina. Oh, sige. Bans, i-cap nyo lang, Bans. Huwag na, dito kap tayo. Huwag na cap no, I'll shoot for you. Sige. Pag-slag sa likod. Flank nyo, sige. Cap nyo agad, hold kayo agad W, sige. Tang ina talaga. Lakas. Uy, baka naman. Pasalo. Sa left pa kasi, sa left. I-cap nyo ulit, pre. Ako bahala sa inyo. Eden, sa left ka. Doon ka sa left, hug ka lang left. Tong ano talaga na sa open. Quit na lang kaya ako. Yo, Squicks, play ST, bro. Fuck this. Playing assault. I-cap natin. Vance, nandito ka.
Gago talaga to. Patay. Doon ka sa Gago. right kasi. Secret na ako, Ulit pre. mo eh. Nainis na ako. Ay, alam ko na Patay, kung gago. ko. Balcony ako. Patay, gago. Ops, kalma, Guys, kalma, dito. kalma, kalma. Okay na yan. Sige. Uy. Rock me hold the headshots daw. Walagbag. Vance. Sige ba, mag-captain dalawa Vance. Sige, mag-push kayo sa left, Palos. Huwag mo nag-push dito, Tara mamatay kami ako hidden. Di, push yung left Riton ko. Tara. Uy, hidden. Palito hidden. Nice one. Good picks. Pick up mo na. Wait, tara. Cap ko na, pre. Vance. Likod mo, Vance. Tara, 1, 2, 3, go. Tangin talaga, pre! Alright. Ako, uy, Wait hidden. lang, wait lang, wait Uy, lang. diyan ka lang. Okay lang. Diyan ka lang, sige. Sige, baril mo sa mid, Vance. Baril mo sa mid. Yung term, gagawa sa atin yung term. Ay, may ako na left. Okay lang, sige lang, okay lang to. Okay na yun, pre. Pag matay si Squeaks, okay lang yan. Eh, Kal, if you die ka, go left side. Uy, gago na yun. Puto eh. Puto, lakas, pre. Balag. So, crossing, oh. Patay. Ang balagbag. Going left, no, wait. Don't pick Novocaine. Unless they go inside. Tangin na, pre. Kanina pa ako papatay ni Zopid. Okay lang yan. Grabe si Exis, oh. Aiden, kamusta buhay, Aiden? Okay lang, naghabang ng kalaban. Namin eh. Ito, Hindi lang dito. may isa. Ito, patay yung grabe. Patay, gago. Last ni Chappy, pre. Palagpag, pre. Uy, may isa pa. Tangin na siya. Gago. Yun na. Kalma, Hida, kalma lang. Wait lang, timing. Ayun na. Grabe si Choppy, pre. Patay. Lakas si Choppy. Ish. God damn. Ito. Patay. Grabe. Patay, pre. Grabe, pre. Gago. Go, Carl. Uy, Nice one. Go. Nice one. Okay, ito na ang ano natin, pre. Ito na. Kakain na. One to kanji ito, pre, sa mid, pre. Wait lang. Kakain tayo dito, pre. Ito na. Kain tayo, kakain. Ano, pre, ulo lahat? Joke Hindi lang. lang tayo, oo. Ulo lang. Ulo lang. Kalma lang. Torso. Ito to. Ito si Zapid, okay na pa to. Ayun na. Push yung left. Ito, hidin. Ito na. Babayan mo. Bayan mo. Ito. Trading, kain. Gago, heal. Aray. Utang ina mo. Carl, go lang upside, Carl. Hidden. Sorry. People are not perfect. Hidden. Kalma lang. Heal na kita. Utang ina, pre. Walang bala, gago. Squeaks, captains, no advance. Lapit na, there's like no one fucking. Isa lang yan. Sige, Isa lang, sige, kapag, sige, kuha na. Sige, ako bahala kay Sabit. Uy, Sige, pre. Bagsak, gago. Sige, pre. Bagsak siya, gago. Kanina ba ako mamatay dyan, pre? Pinipid ko na yan. eh, one more ban, isa pa. Naluhit yan eh. Isa pa. Uy, go left postpone muna, go left postpone. Take fucking left. Ano ba to? Push full team SD left. ba to? Just go full team left and then push up left side. Ito. Please rapid pra, kiss. Sabay-sabay tayo ah. Pag tumalon to. Sabay-sabay. Pag tumalon to. Okay, mag-push ka sa left. 1, 2, 3, go. Sige, kami. Okay, try din. Plug tayo din. Ay, uy, binit nyo si Novakin. Ay, wala. Kalma lang. Tayo. Nice cup. O, try din. Kain tayo ulit. Hidden, ito na. Kain tayo eh. Nam. Ito. Hidden, kalma lang. Do not pick. Paila, catch kita. Uy, term. Ay, wala. Ito. Si Zapid pre na. Ping ko na ito.
Kita. Pre, sa left ka lang yun din para safety. Exis, patayin mo rin kung exis. Sa right ka, exis. Sa right. Ito, O baka naman, heal na. baka naman. Oh, kaya na. Uy, close mo yung gate, Choppy. Close mo gate. Oh, nakainapin ako open eh. Kaya pala nabilis mag-reinforce. Nice one. Ito. Kain na to, pre. Ito na. Dropping right. Ayun na, pre. Sige ako bala. Balagbag. Sige, busin niyo yan. Ubus. Ikap mo ulit, Vance. Ikap mo lang. Uy, ikap mo, Vance. Go, Vance. Sige, Vance. Pinapatay siya, Pre, gago. tawin na Putang ni Soped, ina. pre. Tinitrigger mo to, pre. Naglalaro na lang ata ako para mamatay kay Soped, pre. Legit. Ano pa? Ikap mo lang. Sige, mag-push ka sa left, pre, para ma-distract sila. Kaya tapos kami ni din babaril. Push ka left, ha. 1. Push ka sa left. 1. Ay, wag na lang. Maya na. Sige, Vance, tayo mo Wala, skate mamaya ka. na. Patayan eh. Stick ka pa rin Ay, ako wag kay na. Soped, Sorry, pre. wag na. Joke lang. Pull left kayo. Sige, Vance, cap mo ng turn, Vance. Sige, push ka sa left. Kaya yun si Chappy. Tapos kami din babaril. Tapos bulagbag na to. 1. 1, 2, 3, go. Push left. Hindi din. Balil tayo din. Fuck you. Nakap na, gago. Knock up na. Patay, try din. Push ka sa right din. Try din. Ako farmer. Uy, pre. Kakap na namin ni Eden. Ito ni Eden. Eden. Baril mo, Eden. Bilis, pre. Play kayo sa mid. Baril niyo pag-up. Putang ina pre, ubos, Slow gago. squeaks. This one. Ubos pre, Axillary. gago. Subos. Oh, kain tayo Eden. Subos. Isa pa Eden. Eden, ba't boy ka pa? Ano yun? Grabe. Grabe. Wala eh, ganun talaga ang destiny. Nabuhay pa. Destiny. So, Tatlo kain patay. tayo. Ito pre, kalma lang. Lang. Sarap kumain pre, Fuck you, tatlo. Soped. I'm gonna hunt you down. Eden, dito kayo din. Si Zapid andun. Walang angle si Zapid doon. Sige. Talino ko talaga pre. 5 minutes. Ayan o, putang ina o. Isa pa to. Kalma. Isa pa tong patay. Patay na naman. Gago pre, kawawa laban. Okay, Eden, kamusta buhay Eden? Sarap. Yeah. Malay, pakas naman. Okay naman. Ah, 6 minutes ulit. 6 minutes ulit. 6 minutes ulit. Uy, kinik si Hotdog. Ito naman, no? Kinik si Hotdog, no? Kick niyo din sa Soped. Wala akong mod. Uy, term. Uy, term. Putang ina, boss. Balagbag. Balagbag Ubus ka. gago. Ubus gago. Grabe. Sige ka pa, Mads. Kick Sa isang man. Wala yan. Christiok, play left side, Christiok. Retard. Pick up nyo term bunch. Kayang-kaya yan. Maya. Exis, region kay Exis. Okay, cap nyo yung term, ha. Ilan Tawin ka na ba, Exis? 9%. Mayan na natin kapre. Masyado pa matagal yung oras nila eh. Exis, may alt ka ba, Exis? Patay Picture si Zapi. yan, Oh, eto na. Putang ina, boss. Walang mod, Chappy. Cap mo lang term, Chappy. Kayo ni Vance. Vance, cap mo lang term, Vance. Walang recon, pre. Bilis. Isa.
I-cap nyo na term 3. Please kayong dalawa. Okay, tara, cap. Push left. Let's go. Push left. Push left. Push left. Push, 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 push. Push. Oh, hindi. Balik. Uy, may isa. Patay, balagbag. Balik. Taka naman yung drop shot po. Dito na ako. O, tara, tayong Dito na ako. Oo. dalawa. Tama na. Tama na. Patay na. Masyado ng ano. Patay na. Uy, invis check daw. Uy, gago pre, invis check daw. Wait lang. Kalma na Eden. Invis check daw, okay lang. Safety tayo Eden. Wala. Ito si Zapit bro, kapag Low health yan. tatalon to si 6 minutes agad. Oh, Eden. 6 minutes na naman 6 minutes ulit. 6 minutes na naman. 6, 7. 6, 7. 6, Try din. 7. Walang tayo din. Ito. Patay. Uy, hindi na mamatay yun na. Patay. Nice one, Chris Tiox. Ang kunat ng bungo nun ah. Oh, Nova King, kalma ka lang dyan, Nova King. Kalma ka lang dyan. Kalma ka lang dyan. Gago, doon ka. Huwag ka dyan, doon ka. Diyan ka, boy. Diyan sa pink ko. Diyan ka lang. Uy, gago, may nakikita akong mata. Ulo, May nakikita naka-invisible. Uy. May nakamata. Gago, naka-invisible, pre. Naka-invisible. Gago, napatay ko yung invisible. Gago. Brilliant ko to eh. Gago, brilliant ko to eh. Yo, brilliant ko to eh. bro. I get invisible, bro. Uy, kick dyan. May mata. May mata, pre. Gago, naka-invisible. Patay ko yung invisible. Gago, dumatyo sa bala ko eh. Gago, extracker ka na, pre. Extra tayo, pre. Kapag... Ay no, ito, look at this. Ito yung naka-invisible. Squeaks is going down. May... Shoot to be invisible, bro. Cap it, bro. Invisible, pre. Wait, ping him, bro. Pre. Wala na, 8 minutes ulit. 8 minutes ulit, pre. Ito na, 8 minutes. Wala na. Full reset na. Wala nang. Full reset. Invisible, pre. Wala Nasa na. inyo. Sa inyo. Gago, brilliant ko yan eh, ano? Baril mo yan. Brilliant ko yan, pre. Patay sa akin yun. Ito. Ipiping ko. Saan ba yun, pre? Wait lang, safety mo na ako, pre. Wait lang. May nalipad. Nalipad, pre. Kita ko to, pre. May namamatan ko. Yung ano ko, pre. Yung goggles ko, pre. Nakita ko. Goggles ko, pre. May soul sa tabi natin. Goggles ko, pre. Nakita ko sa goggles ko, pre. May soul sa tabi natin. Gago, may Puta, nagpaparamdam. pakit mo na ako, Eden. Pakit mo na. Sige, pakit na ito. Pakit mo na ako, Eden. May soul. Ayoko, pre. Ayoko kumawat lang. Oh, kalmang ko lang. May soul. Yan. Baka mabaril mo yung lumilipad. May Wait soul. lang. Pre, pakit mo na ako. May soul. Kaya mo nabakin. Go. Baka Uy, bumalik ka nabakin. Uy, numulto tayo, pre. Baril mo nasa likod Novakin. Uy, mag-1 ka Novakin. Mas 1 ka Novakin. Oh, yan ka. Ito na ang pagkakataon mo, Novakin. Baril mo. Papapakit kita Novakin. Uy, Tim. Baril mo na ako. Parag. Ang ina patay. Putay na pre, may dalipad. Hindi tayo lapat, pre. Gago, pre. May soul. May soul. Pre, bakit kaya mo Novakin? Bakit ka namin, pre? Bakit ka namin? Baril ka muna, pre. Bumaril ka. Uy, may pumapasok. Gago, pre. Delikado buhay namin, Novakin. Nakasali sa nung buhay namin nakasali sa'yo, pre. Ang putang ina, pre. Uy. Gago. Inan ako. Naban ako. Bobo. Gago. Ano kami, pre? Ang ina. Oh, Gago. may defense tayo, pre. 11 PM daw. May... Did we all get